KSCI hin pen education cum community awareness ame ke padupon. Hamren pen kahelo doji arting arong sopialong Assam Sarkar pen chepahem phuponsi harlong kelok ki phurponji aphan saike dengpon. Difurong sopi malom Soviet arwe ke jangpen amlapati kachelenga towar langkanglu. MSC Johnny Timung Lakha Krener Kep Lumba Jong Sikari Han Se Arong Arada Phan Thesere Arong Kiron Pon. Nele Abirta Thanbang Son Rosing Rongpi. Aphangsi Biswanath Karbi Live Kelangwer Kaching Honarat Do Anaphan Kardom Nang Pajiriklo Kardom. Tane Pini Abirta Non Angton Pen Arjikta. Singhasan constituency ke parlo Rongphong Monteron LP School along KSCI hin pen education cum community awareness ame ke padupon. Kedamtang pai pai chikloni pai ke thomar ni por pai krehini malok Singhasan constituency ke parlo Jaiponga hi thipen ke helo kilometer ke thom back so se Rongphong Monteron LP School along KSCI Jaipong branch hin pen chepatir piponsi education cum community awareness ame ke padupon. Bang soche roktok ame longkoson pensi lo Charlie osumara tum ke paprang dun nangji malapen api apo tum pusitami koson pensi osumara tum aphan kachelang nangji malapen than bang phubang phia tum aphan sitami asai pacheklem pa meji pu KSCI hin penchuning ripa dupon bang so along aluhi aman peng pen kachatong dun lake KSCI CC me phu Samson Teron rapchun bang Ajay Rongchehon CCEM Rensing Rongphar CCEM Rustom Ingleng lapen School Management Committee Headmaster Teaching Staff lapen rong arada tum chetong dun pen me ing samjin pen pachun ponlo. Karbi no Charlie song ahin pen apna Jaipong na tu Rongphong Montimaro kali Monteron na rong school long nitum Karbi no Charlie song hin pen toklang ahin chirok to gamay nang padolo jada Jaipong branch pen si patir pipono sinilitum kopi pot si toklang hin dak nang binang kok maje labang so arong long je penangan na tu ke Charlie sumarum tame ke Charlie hin aning hang hi apuson se theklong no lapen labang so school long same ke Charlie tum students tame jum hoya song si tum theklong lo lapen labang so school long theklong pen penan chingi lo je lada hawara long tum de lada school long tonde sinani akhelo lo puson si tok lo to jo na song si theklong sinil tum hin mage mathalo je aprang ben lada de kali along ni tum Karbiang long atokan lo dam lo je tum Karbi lo Charlie song pen akemang ke je Karbi akhe tum atok amo long ta Karbi akhe tum bange lo ke Charlie theknang ji pusi nil tum bange aprang ben da kemang wang lo lapen la puson si ni tum dam bom bom lo si lada garong long ta ni tum wang lo je penan dak guardians api apotum ben rong aso dak teachers headmaster tum ben chingki je thanong lo je alang li tum bustame ladak piniar ni pen bangke alang li tum tame asai cheklem pamni pu pusin tum hanang je thanun lo lapen dak teacher headmaster parents guardian tum dak kosong SMC president tum tame dang ni tum lon nang che ton lo je alang li tum bustame labang so school long banke ke bangji la ni ke students tame nang bat po lapen ke than tame alang li tum regular than po pusin tum han dadak pen nang thanun Karbi Anglong Bolong Komachi pen Rajesh Ronghang report Biswanath Karbi Live. Tangde Pini Adun to Abirta non puthot angton pen langita. Nijang Karbi Anglong Lakha Pli Socheng MSC constituency ahawaralong Hamren pen kahelo doji arting arong sopialong Assam Sarkar pen chepahem phuponsi harlong kelok ki phurponji aphan saike dengpon. Nijang Karbi Anglong Lakha Pli Socheng MSC constituency ahawaralong Hamren pen kilometer thom kep kahelo doji arting arong sopialong Assam Sarkar pen chepahem phuponsi harlong kelok ki phurponji aphan saike dengpon. Bangso Asylong, RD Dojot Pen Karbi Anglong Autonomous Council CEM Dr. Tuliram Ronghangari Dengpen, Bangso Asai ke Pangcheng Ponji Aphan Contractor Priyanka Priti Barua Aphan, Hukum Piponsi Sai ke Pangcheng Ponji Aphan Ingpupon.
Dr. Tuliram rong hang bangso me long ke pangdak pona tengki bangso har long ke lok ki phura long phan trokep Karbi Anglong Autonomous Council atum revenue long dunji lapen Assam Sarkar atum phan plikep revenue chekhangji lapen men tu ne penta mines and minerals pen ke Karbi Anglong Autonomous Council atum revenue long dun ave pinlang lasi bangso har long ke lok ki phur pen ke revenue ke long ke pangchenglo lapen sonsi Karbi lang pi hydroelectric project along ta komentu pen nita revenue long dun de pinlang lasi pining pen ke phan trokep revenue Karbi Anglong Autonomous Council atum long dun poputa than pachini pon lapen la khaing koi bothat langso MLA Rup Singh Teron takachetong arat lapen contractor ke pachini pon atengke kam claim bo mahut sitami ke pon ke wan towar ka chelat bo mahut jong si towar ka he no dokok pulote ke claim abang puchiselam ponang ji lapen arting arong arada phansitami kachoklem dun thega tum ana phange pachoklem long nang ji puta rada theng no jai teka Bangso me long RD dojot pen kachetong dun HAD Minister Jogen Mohan Revenue Department lapen Minister Nandita Garlo sa Mines and Minerals Department Power Department lapen lakha pli socheng constituency IMAC head sing rong phar lapen ongdung EMMAC atum chetong dun si ingsamjen pen me pachun pot Karbi Anglong Hamren pen Bronson Terang report Biswanath Karbi live Tangde pini adun to Abirta non puthor angton pen langitha. Difurong sopi malom Soviet Army ke jang pen amlapati kachelenga towar langkanglo. Patumi pai pai cheklo ni pai pli arni anarlo por pai hinia por malom difurong sopia hawara long malom Soviet Army ki jang par pik ajok amlapati ka chelenga towar lang inglum chok pen muniratum labang so towar sai jok je pen seta cheleng bom si ke papar nang koklo bangso towar langkang lumdun chok pen ajok amlapati adungarai ahemrit pen danglok education block antakana hok thedun dunglo pusi pachini pon lasi amlapati education block chokumara tumpen education EM Richard tok biaphan education block ar loke domate kana hok hormu prabjen pen nang langpon nang jila pen building sita nang pipo nang ji pusi pherang kyang no along Abirta nang palidu Tulang thelong ik lo ba yo to la so lang ki thik hedi non pu nona khoi khali lo apong lo la si arvele jang lo pulong te ni tum hedi la da so ki song ke do da siksa lo la si ni tum apong lo high authority tum han ang song tum hata ni tum ki ni ba ni tum lo tan tum pali lo gen ni tum han la da ken direct nang ko nona son arve ki thike la da ke isi lumbajong block office ladaki do ana bi anda lumbajong block teacher atum documents kuno service book kuno ang pen ladak school do ang laputi LP school kudo dan la LP school lo ladak sa kuno an apir ke ahon kuan sa do kini so nangi tumra tumta theklong prong lo de lang do an tum le officer lo adhar machine kuno computer lo an machine kuno kita control kuno ba ha sarkar pen bang apon ahormu supply ahormu an oso marathon han an ahormu dan apong dala son lo konosto la singili hin pen la sigi tuningri pulo high authority tum han la si tuningri pulo je la so a solution bang permanent a solution bang ni tum han dang pitek asonte mane ining chorok alang ni tum han mane ining aklong pen mane chorok par ko nali me pelo ba yo nili men ke nili bepi la ka butuna je program nili ke la ko MIS coordinator lo block MIS coordinator Karbi Anglong Daldali pen Pradeep Rongphar report Biswanath Karbi live Tangde pini adun to Abirta non puthor angton pen langitha. MAC Johnny Timong lakha crane aircap lumbajong sikari hanse arong arada phan thesere arong keron pon lakha crane aircap lumbajong angkang sikari hanse polling station arada phan thesere arong ke pajer pon disama lakha hini sikari hanse polling station angkang arada phan jasa mechotiki arada phan panong si thesere arong keron pajer pon
bangso me long agriculture department a sai kam klem bang phu bang phia tum chetong dut bangso me long local mesi pen ra da phan ke than pon lake jasmet ituma kheita kheti ke klem kachi hong ke nang sot la lo pulote kaching thora mo tame paprang dun thekpo la penili mec jakong ke do an ke lumbajong mate nili constituency arlo ningkan pho angbong arong tin tame rubber kove gulmoris lichi pen danglok un an pen ke palong ponjia phan Karbi Anglong Autonomous Council CEM Dr. Tuliram Ronghang work culture poke mangason thotsi nilita kai ke tabor iponji pusi rada phan aning pathete ka Lapu Agriculture Department atup penang an kheti ke klema sona mungdo an rada phan klardak se kia puthak se ta than parete ka Karbi Anglong manja pen momita timungpi report Biswanath Karbi live Tang pini prime time Abirta la an pen si kang tonik lo. Kardo we phanta kurwang thu la pen dome thak me.